Te hotá hoiyum de baiththá gorí. Añí hotá hoiyum de e sairgúa maincór sombonde. E sairgúa maincór sombonde hoiyum de. E sairgúa manúic unólla bóli duniyair mazé, fura duniyair mazé Ruáingalla hodún dalal neille de. E sairgúa maincólla. E sairgúa mainc honnú honnú foricoy fara foribó. Un óilde añárar zeddúr foñte gañçe kemot górot oikká oikká mori giyói. Una. Ibá ya. Mori giyói de ibá eçe mastor Muhúlor dua. Ar ibá óilde zibá Malaysia zargói, Thailand zargói, India zargói, uikká zargói, uikká zargói, dóra hár de hodún manúic nái. Una. Ar uggúa asé, ehón laiccé Bormát asé de un. Un ehón kessú mari féler, kessú dóri féler. Ar ibá óilde añára eçé kemot asé de un. Un honó ar cánti nái. Haçahaçi, marahaçi, hone gorá de. Unolla hodún dalal neille de un. E sair báiyolla hodún dalal neille. Iurópot neille, eçé neille, Bormát neille. Te eçé ek lombor dalal óilde, zibá ARSPS or mastor Muhúbbulla zamai zibá accíl, añárar hagos fana sor goijjé, mastor maijjé de fúañti itim bola asé, Alekinor fúañti boiçókot boiccé. Ítattu bicí ciyarmani foran kúzir. Ta ciyarmani foran kúzir de baiththát mazé de ciyarmani foitto. Te kiyólla hoito zaile te ciyarmani foran kúzir de tolla. Añára ciyarmen zibá banaiyí, kemor bútottu añára beggúne mili zuli, kemor bútore, gorónor bútore zedún accíl. Or mazé añára zedún duk fai cúk faiyóre añára mastor moronor fore, añára uggúa beggúne mili zuli ciyarmen banaiyí. Añárar ham añára gorí, añára górot zaibólla. Híndilla uggúa maincé zodi añára mili zuli ham gorí di, ar zodi fek de dóile, zattu nokimmattu zodi ciyarmen foran kúzir dóile, ciyarmen foran kúzir dóile ham goijjé de, bicí dóñr bul ham goijjé. Íte óilde Ruáingalla ze kisimor hóti gora forer, NSG r fúañti dóri tin ol zulor dua. Eçé NSG r asami dhoóñr dhoóñr tin zon asé. Ek zon Miyalai, Aung San Suu Kyi, tomata Uimaiyore zonosaitottu basaibólla dalali gorédde Nokimmi. Buijjó né? Híndilla dalale boçór gorí tin ol tulibó. Añárar bisar no faibólla. Tará zodi basi zargói de óile, añára basi gelgói. Ar hodún dalal de to bidecót mazé asé. Arkan ere keriyet goijjé de hodún Ruáingar dalal asé, ítara Ruáinga no. Ítara passport or añára hoto ki asé? Ítara edecitta óigiyoi. Añárare haille, maille, sógor mazé guri di di, moicor guri di, hañdi hañdi Ruáingalla gorór buli hoi, tiañ tulibólla. Edin no aiccé. Eçé aiyóre Arkan elo dhol óiye. Hode eçé manúic do. Ruáingar fuain do. Dhoóñr Arkan e hode ibá. Ibá Ruáingalla Arkan eye Ruáingare mari no fare. Bangali óile Ruáingare mari fare. Ítara zodi Rekain fare né, hoddé no né. Ítara to Rekain army ana diya foitto. Arkan army kiyólla diye? Bangali mariyólla. Ruáinga hoito buli añárar mari no foitto. Bangali hoi hoi maredde. Kiyá ítara Ruáingar hókor uore tíyaiye de. E hókor uore tíyaiye de hodún dalal asé. Ú zedún Ruáingalla tuli tali diya forer. Ruáingare mariyólla dedde. Aiyó. Golo bái. Golo. Kiyá tarár átot dara dile, asé de manúic nai zaiba lagibó. Tará loi tará loi mili zuli, añárar decán háiyore, añárar fotókar fut farat gori félaiye. Híndilla hodún dalalor hotá no dóriba buli onora. Añí duniyare request gorir. E Ruáingare duk dibálla hodún dalal asé decót mazé, dalal ókkol ek lombor óilde Tonkin. Dui lombor Soling, Soling hoddé ibá. Ibá Rezaul Korim. Bor dalal. Bor dalal no táibo. Arkan ere de gan der goi de Ruáingare mari félaiye. Ki Ruáingare basaiye de hoilla fúinno né hondin? Bar bar Ruáinga farat zai, Ruáingare marer de. Ó de Ruáingar nojuwan do dec solibálla. Dec solibálla no, húb maribálla. Ar hodún asé, hode military nan tará do. Turun army bole. Ze fuain hodún loiza turun army fesu sai. Tarár gátot zodi hodún dargúa dile maite zuti bole. Asé de manúic aái zaiba lage. Turun army. Ítarar nam diye turun, ítara sóhi salamote loito. Añí Ruáinga to hodún dec solibálla buli. Añí militeri loidde Rohingyare añí rejistar goijjí hoitó. Ítara militeri zanda loidde Arkan e loi, Arkan e hoódde un Rohingyalla, Rohingyare maribálla, Rohingyare mari no fare. Arkan e hoódde Rohingyare loi mari no fare. Ke ítara añára Arkani, tarao Arkani de. Bangali hoi lokob de añárar mare ekbar sárai loiccé de Arkan e. Fara, fara, fara zai zaiyóre, añára zedíki hosto diyóre, maijjé dóijje fara, fara, górot zai zai, fara zai, gúnat zai maijjé, beggún Arkan e maijjé de. Toi Arkan e zetó maijjé, Arkan er fisali hudún dalal asé de, unor hotá, unor hóbor, unor sailen, sailen, sailen kúle sailen, onora no saibo buli añí beci acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.